さあ本日は素晴らしい方々が来日しております。それではご紹介いたしましょう。どうぞ大きな拍手でお迎えください。映画とテレビどちらの分野でも活躍し、監督のみならず制作者脚本家としての才能をも併せ持つマルチクリエイター、自らもスター・ウォーズを熱愛する J.J. エイブラムス監督です。砂漠の惑星ジャクーで家族を待ち続ける孤独なヒロイン、レイ役のデイジー・リドリーさんです。続いて戦うことに葛藤するストームトルーパーの脱走兵、フィン役のジョン・ボイエガさんです。戦士ダース・ベイダーを受け継ぐ存在、カイロ・レン役のアダム・ドライバーさんです。通訳は鈴木さん、大倉さん、三原さん、王さんです。よろしくお願いいたします。ものすごい話が書かれていますが、さあまずは皆様ようこそお越しいただきました。まず一言ずつご挨拶をお願いしたいと思います。では初めに J.J. エイブラムス監督、ご挨拶お願いします。こんにちは。 Thank you all for welcoming us so warmly to Tokyo、and I want to thank you all for being here because the weather was not very cooperativeThis morning, and we were unfortunately not able to have the photo shoot we wanted to. So thank you for your patience, and also for your arriving here. I know the trains have stopped, so whatever you went through to be here, it's deeply appreciated. So, ありがとうございます。皆さん、本日はお越しいただきまして本当にありがとうございます。そしていつも温かく歓迎してくださって本当にありがたく思います。今朝はですね、ちょっと天気があまり協力的ではなくて、せっかく の, フォトシュートの、チャンスが逃してしまいました。本当に申し訳なく思います。また日本の電車がですね、止まってしまったというようなことで、非常に皆さん苦労してここに来てくださったのではないかと思いますので、本当に改めてお礼を申し上げたいと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ続いてレイ役のデイジー・リドリーさん、ご挨拶お願いします。また日本に来られて嬉しいです。 I came here in April, so it's really amazing to be back. Thank you for having us.4月に一度来日しておりまして、また戻ってくることができました。今回も素晴らしい体験をしています。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてフィン役のジョン・ボイエガさん、お願いします。こんにちは。 Thank you for having me. I've had a great time today and I'm so happy to be here to share more info on the movie. Thank you.皆さんこんにちは。ここにあなたができたことも嬉しいと思います。本日はとても、いい時間を、過ごしました。また映画についてですね、皆さんと情報を共有できますことを大変嬉しく思っています。ありがとうございます。そしてカイロ・レン役アダム・ドライバーさん、お願いします。Thank you very much for such an amazing welcome. Tokyo is a place thatI feel it's always heard many different people that it's the best city in the world. And in the 13 hours that we've been here, apart from the food at the hotel, the people have been very generous and have embodied that reputation. So it's such a pleasure to be here.このように温かく迎えていただきました。本当にありがとうございます。東京というのは多くの人にとって本当に最も素晴らしい都市だというふうにいろんな人から聞いているので、その長い時間かけてこちらに来れたこと、まだそれほど東京の街を見ることはできてないんですけれども、それでも出会う人出会い人と温かく接してくれてとても感激しております。はい、ありがとうございました。さて、これよりですね
ちいるカメラマンの皆様は撮影をご遠慮いただきますようお願い申し上げます。この後フォトセッションの時間がございますのでそちらでお願いいたします。ここからはスチールの皆さんの撮影はご遠慮いただきます。ご協力お願いいたします。はい、よろしくお願いします。さあ、これより質疑応答の時間とさせていただくんですが、先に私の方からいくつか質問をさせていただきたいと思います。まずは J.J. エイブラムス監督にお伺いしたいんですが、監督はもう何度も日本には来られているとお話を聞いています。日本の文化にも大変詳しいというふうに伺っているんですが、そんな監督からこのスターウォーズフォースの覚醒、こんなところが日本人におすすめだというポイント、そしてその理由をぜひお聞かせください。Well, thank you. I think the fun of Star Wars is it's sort of a universal language. It'sA story of romance and adventure and comedy and heart and incredible spectacle and action. But at the core of the story has always been the humanity of the characters, and that seems to transcend cultures and countries. But in this particular film, it's a brand new story set in an incredible world. And the story centers on two new young characters played by these fine actors to my right, and a very evil new villain played by the fine actor to my left. The story centers around Rey, and she played truly spectacularly by Daisy Ridley. And this is a woman who is a young woman who is a very strong character, has a huge heart, and is just discovering her place in the world. And the first friend she ever has.Comes in the form of this droid called BB-8, who has an unbelievable personality. And as many of these people have said here on stage, steals many scenes. He's an incredible character that was actually performed on set by some brilliant puppeteers. So Rey and BB-8 end up crossing paths with Finn, John's character, and the adventure begins. But it's something that I hopeJapanese audiences like just as much as I love Japan. Okay, thank you very much. 本当にですね、このスター・ウォーズといえば非常にもう普遍的な言語で描かれていて、ロマンがあり、冒険があり、コメディがあり、そして、スペクタクルであり、アクションがあるという、でもその中心にあるものは、キャラクターの人間性だと思うんですね。それは文化や国を超えているもの、超越しているものだと思います。まあ、今回は全く新しい物語ということで、2人の若いキャラクターたちは、この私の右に座っている2人が演じております。そしてまた、素晴らしい悪役語が、私の左側に、座っているんですけど、まず中心にいるのがレイという女性のキャラクター、デイジー・リトリーさんが演じておりますが、このストーリーの中心になっていて、非常に大きなハートを持った、人なんです。そして彼女がですね、まだまだ自分の立場とか自分の、この世での、いろいろ自分の立場っても分かっていない。で、初めて友達ができるのがドロイドの BB-8 と言って、この BB-8 がもう本当に素晴らしいパーソナリティ、性格を持っているんですね。そしていろんなシーンでですね、他の役者を食ってしまうぐらい素晴らしい演技をしています。そして、このレイがフィンというキャラクターに会って、冒険は始まるということなんですけど、この冒険は日本の方々に非常に気に入ってもらえると思います。私が日本を大好きなようにね、好きになってくれると思います。はい、ありがとうございます。